Alaikum ayyuhal ikhwan bihusnil dhanni bil muslimin, ay ilzamu husnal dhanni bil muslimin mastata'tum, fa innahu babun kabirun min abwabil khair. Wahai saudara-saudaraku seagama, hendaklah kita bersama-sama melazimi akan hati bersifat memandang orang lain dengan pandangan bagus, atau menyangka orang lain dengan sangka yang bagus, sedapat mungkin asal orang itu Islam. Karena bahwasanya memandang kebaikan orang Islam sahaja, buta dari memandang kejahatan orang Islam itu adalah seperti pintu yang sangat besar dari segala kebaikan-kebaikan, terutama mati beriman. Waqad rawa Abu Dawud wa hasanahu an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, husnul dhanni min husnil ibadah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, riwayat Abu Hurairah, ujarnya, bermula tanda-tanda ibadat nang bagus. Sudah jelas, apabila ibadat bagus artinya diterima Tuhan. Jadi kita ambil kesimpulannya aja menurut ujar guru. Tanda ibadat nang diterima Tuhan yaitu nang menghasilkan hati kita tidak lagi melihat aib orang Islam. Kalau masih melihat aib orang Islam walau sedikit, itu tandanya ibadah kita kada diterima oleh Allah. Lebih jelas lagi, wa fi riwayatin min husni ibadatil mar'i husnu dhannihi bin nas. Tanda-tanda ibadat manusia yang bagus yakni diterima Allah, yaitu hatinya melihat kebaikan orang aja, tidak melihat aib orang lagi. Karena Imam Syafi'i radhiyallahu anhu yaqul, man ahabba ayyuhtama lahu bi khairin falyuhsin dhannahu bin nas. Ini imam kita, Imam Syafi'i, cucunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sidin berkata, barang siapa mencintai dirinya supaya mati beriman, maka hendaklah ia menyangka orang lain dengan sangka yang bagus. Jadi melihat kebaikan orang Islam tandanya mati beriman. Jelas sudah tak? Nang kita khawatir ini, kita dan orang di rumah kita masih ada nang bersifat buruk sangka lagi. Maka selama ada buruk sangka sedikit saja, maka tandanya bakal mati kada beriman. Oleh sebab itu bahayanya kadang-kadang sarumahan ini melihat sesuatu lalu timbul sangka yang buruk. Nah itu bahayanya di mata. Kadang-kadang mendengar berita dari orang lain lalu hati buruk sangka, itu ngarannya gara-gara mendengar paler orang. Rin Bishrun al-Hafi yaqulu, man sarrahu an yaslama falyalzamis sumta wa husnadz dhanni bil khalqi. Ujar Syekh Abu Nasrin Bishr al-Hafi, barang siapa ingin bahwa selamat dirinya dunia akhirat, pertama jangan banyak omong, ngalih jua lah, ngalih jua nenek. Ya doakanlah ulun serumahan, ulun bini 3 anak 2,
dang sanak saikung kemanakan saikung, minantu kemanakan sikung, cucu badua marina saikung. Mudah-mudahan Tuhan nang bersifat kudrat iradat memberikan keselamatan, yaitu pertama kada banyak pander, nang kedua kada melihat aib orang Islam. Wa kana Sayyid Ahmad bin Rifa'i yaqul man iqtafa atharana fi husnid dhanni hajabahu an ru'yatil manaqisil mughirati fil khalqi wa antafa'a bi'ilmihi wa amalihi wastaraha minasy syawaghili wa salima minal ghadari wal ghibati wal hasadi wa hasala lahu maqamut tawadhu'il kamili. Barang siapa mengikuti perjalanan kami, yaitu bagus sangkaan kepada semua orang Islam, tidak melihat kesalahan orang Islam, niscaya hati yang demikian mendinding akan orang itu dari melihat keaiban orang lain yang merusak pergaulan. Memang kalau kita melihat aib orang lalu kita sarek, nah lalu pergaulan kita lawan orang itu rusak, lalu berjauh aja lawan orang karena melihat keburukan orang lalu berjauh. Kalau melihat kebaikan orang aja kada berjauh-jauh. Nang kedua, selain daripada kada melihat kejahatan orang lagi, ilmunya walau sedikit bermanfaat, amalnya walau nang wajib aja tapi pahalanya kada bisa dihitung. Ditambah lagi, ia tidak ada beban di pikiran dan di hatinya yang menyebabkan stres. Teman kita melihat aib orang stres, berpikir hendak membaguskan orang. Apakah kita Tuhan berkuasa merubah alam? Lamun kita masih hamba, kada bisi daya merubah alam. Kenapa ada kita berpikir hendak merubah alam? Nah itu. Jadi nang manusia nang paling tidak ada beban pikiran dan hati manusia nang kada melihat aib orang lain lagi. Selamat pula ia daripada menipu orang. Selamat lagi ia dari mengupat-ngupat orang. Lamun melihat kebaikan orang datang di mana mengupat. Orang nang menyambati orang itu kalau nang dilihatnya keaiban orang, lalu mengesahkan pulang akan orang nang aib tadi ke situ kamari. Dan selamatlah ia daripada sifat iri dengki. Nah jadi jelas apabila orang buruk sangka, pasti pergaulannya kepada orang merusak-rusak. Nang kedua, walau alim ilmunya kada berberkat, walau pak ibadatnya kada diterima, dan pikirannya hatinya kada bisa tenang di dalam beban nang saling banyakkan parasanya. Dan pasti ia mengupat akan orang lain, dan pasti ia mahiri lawan orang lain. Apabila sudah baik sangkanya bujur, selain daripada kada melihat lagi kekurangan orang, dan selain daripada pergaulannya baik dengan orang, selain dari ilmu dan amalnya bermanfaat, dan selain daripada tidak ada beban, selain daripada selamat daripada menipu, mengupat dan iri dengki, diberi Tuhan lagi tambahan, yaitu dia diberi maqam sifat tawadhu yang 100% sempurna. Wa qali Abdul Aziz Ad-Diraini yaqulu man arada al-wujuda kullahu yumidduhu bil khairi falyaj'al nafsahu tahtal khalqi kullihim fid darajati. Siapa-siapa yang ingin alam semesta ini
menjadi pendukung akan inya dengan kebaikan-kebaikan. Siapa hendak didukung alam samista, samista alam menganjuri kebaikan lawan inya. Lamun hendak kaya itu, maka silahkan ia mendudukkan dirinya di bawah dari semua makhluk pada derajat, merasa diri kita paling di bawah dari seluruh alam semesta. Maka itu di rumah tangga aja dulu merasa kita nang paling di bawah dari bini, di bawah dari dangsana, di bawah dari kemanakan, di bawah dari anak, di bawah dari cucu. Perasaan yang rasa seorang itu di bawah, cucu lebih bagus dari aku, kemanakan lebih bagus dari aku, bini lebih bagus dari aku. Merasa kayak itu sangat sulit, kecuali orang yang sudah dibukakan Allah Ta'ala hatinya melihat akan aib dirinya. Nah, jadi ujar Sidin tadi, siapa hendak alam semesta membantu inya dengan segala kebaikan, maka silahkan dudukkanlah dirimu paling di bawah dari seluruh makhluk. Fa innal madadal ladzi ma'al khalqi kalma wal ma'u la yajri illa fil mawadhi'il munkhafidati dunal 'aliyati wal mutasawiyati. Coba lihat contoh bahwa bantuan-bantuan yang diletakkan Allah lawan makhluknya ini kada lain seperti banyu hujan. Banyu hujan ikam sudah meyakinkan kada mau inya itu berada di tempat nang tinggi atau tempat nang rata, tetapi banyu itu bakumpul samunyaannya di tempat nang paling rendah. Jadi lamun hendak dibantu semua makhluk lawan kita membantu kita, kita berada di paling di bawah. Lalu makhluk nang banyak ini turunan ke bawah situ menolongi, seperti banyu nang di atas langit turunan ke tempat nang paling di bawah. Apabila hati kita merasa antara kita dengan bini sami mawon, nah merasa sama itu sudah menutup bantuan. Apalagi merasa lebih dari bini, tak tutup bantuan. Nang jadi merasa tinggi kenapa yuk dari bini? Karena melihat aibnya bini. Ya kan melihat kebaikan bini, ya kan? Kejahatan sorong nang dilihat, kebaikan bini nang dilihat. Lalu aku nang jahat, biniku nang bagus. Kawa mendudukakan tak bagus bini daripada aku. Karena melihat kejahatan sorong, melihat kebaikan orang. Jangankan nang merasa tinggi, sedangkan nang merasa sama-sama sudah kada dapat bantuan, apalagi nang merasa tak tinggi. Wala yaral insanu nafsahu kadzalik illa in ahsana dhannahu bil khalqi. Coba lihat, perhatikan, seumur hidup kada bisa manusia mendudukkan dirinya seperti yang di atas tadi. Maksudnya kada bisa manusia itu merasa paling di bawah dari alam semesta sehingga dibantu oleh alam semuanya, terkecuali sesudah ia kada melihat lagi lawan aib orang lain. Wa kana Syekhul Kabir Abu Muhammad Al-Yafi'i rahimahullahu ta'ala yaqul, alaikum bihusnidh dhanni bil muslimin fa inna husnadh dhanni bihim fadlan anis salihin babun kabirun min abwabil khairi wan naf'i fil jalbi wad dab'i. Ujar Abu Muhammad Al-Yafi'i, sama-sama kita melazimi diri kita dengan memandang kebaikan orang Islam. Karena baik sangka kepada orang Islam, apalagi orang Islam itu ulama,
maka baik sangka kepada mereka itu seperti pintu yang sangat besar daripada kebaikan-kebaikan dan manfaat pada menarik dan menolak. Apa maksud menarik menolak? Akni jalbal mahbubat. Itu di atas ba ada sabdu salah. Mahbubat maksudnya menarik segala kebaikan. Al-mahmudat segala yang dipuji. Wadab al-makruhat al-madmumat itu bukannya zai, salah tulis. Nang bujur zal, madmumat zal. Menolak segala yang tidak kita inginkan dengan hati, bahkan dicela. Jadi apabila orang kada melihat lagi kejahatan orang Islam, semua nang bagus-bagus inya dibari Tuhan, nang kada dikatujuinya samunyaan dilempar Allah Ta'ala sejauh-jauhnya. Fil hayati wa ba'dal mamat, mulai hidup sampai seterusnya di dalam surga. Wa dzalika masyhurun ma'rufun inda kulli man huwa bil khairi mausuf. Anang aku bicarakan ini sudah masyhur, dikenal, tapi yang mengenal itu orang yang sudah bersifat-sifat kebaikan. Kalau orang belum bersifat kebaikan, nang aku pandal di atas tadi menjadi kebingungan lawan inya. Wa ansyad, dan mereka membaca nasid. Ujar bahasa kita sini nasib, kita bernasib ya. Kalau bernasib ya tak la ilaha illallah. Duduknya bernasib itu anu ba pengarannya tuh nangka itu nah duduk nah batalempoh orang bernasib itu duduknya batalempoh, mata kada melihat ke kanan, kada melihat ke kiri, apalagi sambil bepander, apalagi sambil tatawaan, apalagi sambil memainkan kipas. Karena isinya majelis zikir dan majelis doa serta majelis memuji. Jadi kada gagayaan, kada boleh bagagayaan, kada boleh melihat kawan, kada boleh ke kiri kanan, kada. Duduknya pulang nang kaya urang nang tahiyat awal, kada nang basila. Lalu mulai nah la ilaha illallah, la ilaha illallah, ilaha illallah. Ujar nang membaca hasilnya kullama rumtum kullama rumtum biqurbihi tashta'il niran تشتعل نيران قلبي لا إله إلا الله لا إله إلا الله. Itu setiap ikam itu ada keinginan menghampiri hadratku, kata Allah, niscaya bernyala-nyalalah akan rahmatku datang kepada hatimu. Kayak itu duduknya nah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Mata kada ke kanan ke kiri sambil berpandar sambil berkipas. Sebab ini zikir ada adabnya. Nang dibaca ini adalah karangan wali-wali. Kada boleh bergegayaan. Madad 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 ya Rasulullah madad
ilaha illallah. Biasa apabila sudah madeg itu ampih tak anu beseruan lagi nasi besembunyi. Arti nasi besembunyi itu iwaknya berdahulu dibuat di piring, tukupi lawan nasi, berubui lawan bawang. Jadi orang yang kada tahu kena ajar menyerungi nasi kada iwak, padahal nasinya menyembunyikan karamatnya. Berhubung ulun malam tadi sampai wai ini nah kesehatan menurun, apalagi isok akan cuci darah lagi. Jadi sampai di sini aja dulu. Alhamdulillah. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta ridho, minta halal kepada pian berataan.